Sathi khan, ama la life te na, kineka khushi hoi kena thakibo koile toh, poila Isor janibi. Isor janise koile toh life sob tate ase. Ama la life theng bhal ase, sokot bhal ase, hat bhal ase, kam kuribo lage na, kam kuribo lage. Ama la life khushi ba thakibo koile toh Isor janibo lage. Aro number 2 te jaldi uthibi, morning. Morning jaldi uthibi. Jaldi uthibi, aru kam kuribi, exercise kuribi. Alsi nathakibo lage manu la life te, alsi nathakibo. Alsi nakuribi na. Number 3 te, poisa kina kamabo, dimak etu cholaibi. Poisa kina kamabo, etu dimak cholaibi. Poisa kamaile toh na, sob tate ase ro. Mircha bi tate ase, pani bi tate ase, thanda bi tate ase, gorom bi tate ase, network bi tate ase toh. Network bhal hoise koile toh sob jaga te phone kuribo pare toh. Network biya hoise koile kena phone kuribo paribo? Battery switch off hoise koile toh kena phone kuribo na? Network chalu hobole, network toh bhal hobole, aro battery toh full rakhile kotha kobole bi tension nai. Network bhal jaga te toh kot hoile bi kotha kobo pare toh na. Etu nisna ase manu la life te na. Poisa kineka kamabo, etu dimak cholai. Number 3 point te. Buji na buja nai? Aro number 4 te economic thakibi. Economic, ghor ekta te, family ekta te economic thakibo lage. Economic nathakile toh balting sanda te na pani dharile bi, din bhor pani dharile bi, etu balting kitia bi photta nohobo na. Balting sanda rakhi kena pani dhalibi toh etu balting photta hobo na nohobo? Life eneka hobo. Number 4 te etu economic thakibo lage. Number 5 te na, number 5 te ama khan para koi, dukh bishi ase na, bishi dukh pai ase. Dukh napai kena dunia te kun bi nai, sob dukh pai toh. Tension, kile bishi tension ane na? Dunia te number 5 te situation sai kena dunia te thakibo lage. Situation sai kena dunia te thakibo. Dukh toh na, 100 te 90% dukh toh apni ba moi ba loi kena ahe toh na. Hoi, 10% toh situation ba ahe. Situation ba ahile toh upai nai na. Hoile bi 90% dukh toh apni ba bisari ase toh. 99% dukh toh apni bisari ase toh, moi ba bisari ase toh. Hoi na nohoi? Etu pra ama la life te na, dukh toh niju pra ana ase. Buji na buja nai? Manu pra ani dia laga nohoi. Etu pra situation pra ahi ja dukh upai nai na. Hoile bi dukh toh niju pra nibisaribi. Life toh na, khushi thakibo apni opor te ase. Gussa hoina thakibo apni opor te ase. Gari laga chabi nisna ama la life ase. Gari la key nisna na, kot te jabo apni opor te ase. Etu pra poila Isor janibi de.